Ӏелам, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏелам, Дала къобал дойла Ӏийда. Дала къобал дойла. Хаза бутт бу, цӀена бутт бу. Аба, Дала юххеренга да, юххера кхаба, даста ницкъ лойла вайн. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Дала къобал дойла, Мараш. Ларайно дахшан. Дела лаве. Даста валле. Дела вал. Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Мараш, Дала къобал дойла. Ма дуй. Дала къобал дойла. Амин, дойла. Аха. Муха хета хьуна? Бай, бутт хаза дӀадайла. ДӀадайла? Да, ма даста ду ма дала ма. Ма даста валле? Дела вал. Валле, а ца валле? Да, такая. Пакет мича бу? Пакет. Машен чу бу? Ай, машалла, машалла. Хаза де дожа, машалла. О, хаза де, машалла. Погода мел дика, берашна. О, хаза де. Жамали, Мараш, къобал дойла, чуш вист хуьлий? Вист хуьлий, точно, да, къобал дойла, юхка, да, къобал дойла, Мараш. Массери. Артур Хьажа, Дела ваха, Марш Дела ваха, Артур Хьажа. Делера салам, маршалла, хьуна, Мухьаммад умматна. ХӀун деш ду, муха ду хьелаш? Вай тахана ларе, марха дохьуш, Ӏийдан иштта вовшахкхеттара. АллахӀ Дала марханаш къобал дойла, вай Ӏийд къобал дойла, вай мел йолу дика Ӏамалш Дала къобал йойла. Дала ша реза волу новкъа тӀехь чӀагӀдойла вай. Аллаху акбар. Шаро дегӀаш. Ассаламу Ӏалайкум. Салам маршалла ду массаьрга. Дала къобал дойла вай марханаш. Дала къобал дойла Ӏийда. Иштта даима вовшахдеттал. Ийман, ницкъ, хьекъал лойла кхуьнан. Амин. Дала аьтту бойла массо а хӀуманна тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Муха доху шу? АлхьамдулиллахӀ. Ларайн шу? Дала къобал дойла массеран марха, массо а бусалбанийн. ДӀагӀо, дӀагӀо. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Анзар-Хьажа. Муха? Ларайн ада? АлхьамдулиллахӀ, дукха ларай. Ӏийд дина? Дела къинхетам, заралаш. Дела. Даста валле? Даста валле, цхьа керца йиш арвал. Нис, нис, мичахь бу хьан пакет? Пакет машен чохь. Буй, всё. Багажник. Багажник юкъе пакет. Кхин хӀун эр дара, Анзар? Кхин цхьа хир ду. Малик-Хьажа. Малик-Хьажа, хьан волу? Хьан зе вац? Так, иштта. Хаза погода ю? Хьамзат-Хьажа. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьамзат-Хьажа, ларайн тӀаккха? Ӏийда чекхделина? Ӏийда чекхделина. Хьамзат-Хьажа, погода муха хета? Погода дукха хаза. Дукха хаза, эй. ХӀинца хьо чу воьдучу хӀума кхалла. Вайн хьала, шия. Так, даста валле? А? Даста валле? Цхьа хир ду сан. Дика. Дика хир ду, Хьамзат-Хьажа. А, дика дойла. Ане, дойла. Давай, супер. Анзор ву. Даста валле. О, мара даста валле бохуш, а ца валле бохуш. ХӀара яс вочур Ӏела ву. Ӏела тахана. Аса нехан сан ма даста араваьлла ву. Пакет беха? Пакет ца хилча, цо воккхар даста. А, хӀара Адам ву. Да, ву, юрта. Мархьам. Зубник ву кхара, вац, а йиш яцар. ХӀекъа да, мелехь язйо. Да, къобал дой. Амин. Ларайн Адам. Дукхаз. Хаза дукха тахана. Хаза де ду, бешан укх дой, лажа. Да, ша кхаба, могушалла, ийман, юххеринга дугӀу. Амин. Дереза ладан, меге хӀу. Да, къобал дойла. Хаза дӀабеле ма бутт. ДӀавоьду ата? ДӀавоьду ца, да. ХӀара марха бутт санна дӀавоьду? Ма бутт санна дӀа, хьан юха вуй ца, дӀавоьду ца. Ю валла, ю валла. Давай. Давай, гӀо да. Оу. Марха Дала къобал дойла. Амин. Массерий дойла вай Дала къобал. Аму, валарайн. Законно вокса. ХӀинца дика вуй. Дика хир ду. Эге. Кур ду вай Дала мула. Дала мула. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Селам. Даьстина, ларайна. АлхьамдулиллахӀ. Кхаба дина, даста дина. Юххера кхаба даста Дала могушалла, ийман лойла. Амин. Амин. ТӀаккха хӀинца хӀун ойла, Селам? Хьайн пакет эца араволуш ву йо? Пакет эцар бу. Шорта беа ма мерз-мерз йо. Всё, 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 дика хир ду, дика хир ду. Давай, тӀаккха, Зелё. Давай. ХӀара турпал ву. Адам, марханаш Дала къобал дойла. Амин, массеран дойла, Дала юха шаре догӀийла вай иштта хаза бокс-маьрша. Массо а, массеран марха. Вайна дегӀаш. Дала къобал дойла. Дала къобал дойла. Дела реза хуьлда, Дала меле сидилел массарна. Муса. Дала къобал дойла. Массеран марханаш. Дала кхидӀа а хӀорш кхаба, ницкъ, могашалла лойла. Амин. Массарна. Амин. Салам. Амин, я АллахӀ. Дала чекхбала мархий. Массо а ваккхийна. Юха шаренга Дала сатуьйсуш, иштта могашалла АллахӀ Дала луш къобал дойла. Массеран. Аарон Ӏаша. Дала массо а бусалбанех къобал дойла. Амин. Бусалбанех паччахь бен толам дойла. Веза Ӏаша. Амин. Всё. Дала къобал дойла. Массеран. Амин. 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 Дала къобал дойла массеран марханаш. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Турпал Ӏаша, вистхила. Массеран марханаш Дала къобал дойла вайна Дала. Вай мел лелийнарг шен дуьхьа дойла вайна Дала. Мархий бутт кхаба ма беза кхаьбчарах дойла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий бутт кхаба ма беза кхаьбчунна дӀадахана долчу къиношна гечдина аьлла вай Дала, оцу совгӀатах дойла вайна Дала. Дала шен дуьхьа дойла массеран дешвар Ӏамал, Ӏибадат, Дела реза хила, Дала къобал дойла вайна Ӏамалнаш. Амин. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Так. Шу шин цӀе хӀун ю? Хьан цӀе хӀун ю? Самир. Хьан Самир, хьан цӀе? Давид. Шу шин марха даста араяьлла? Аха. ТӀаккха шу шин хӀуманаш еллий? Хаза хӀуманаш еллий шу шин? Елла. Шу шин стенга йоьдуш ю? Када даста йоьдуш ю шу шин? Йо, дукха даха. Давайте, гӀо. Хаза хӀуманаш гулъелаш? Давайте. Так, хӀара хьан цӀе хӀун ю? Анвар кӀант, Нурман. Анвар кӀант. Муха вара? Нурман. Нурмамад ву. Нурмамад тахана марха даста араваьлла ву. ХӀара? Со Беккайн кӀант ву, Хьабиб ву. Беккайн кӀант Хьабиб ву. Хаза нехан санна марха даста араваьлла ву Беккайн кӀант. Так, хӀара? Ахьмад ву. Ахьмад ву. Да, сюда. ХӀара мила ву да? Со мама ду, Самаил кӀант. Самаил кӀант ву. Да, сюда. ТӀаккха? ХӀуманаш гулъеш дуй шу? Да. Да, шу тӀаккха хӀинца мича даха ойла ю шу? Занкъа, там, Ярсхочу? Занкъа. Дуьххьара мичара чекхдолуш ду шу? ХӀокхара чекхдолуш. Гина чекхйоккхуш ю шу? Молодцы, молодцы. ТӀаккха Ярсхочу гӀуш дуй шу? ХӀа, со вац Ярсхочу. Вац, ваха веза, цхьа меттиг ю, цхьа меттиг ма ю. Дика дуй? Всё, давайте, ишта хаза марха даста. Амин, всё, давайте, давайте. Ӏийдина арадолу ду хӀинца, масала, марха даста деза дер ду, Дала массо а марханаш къобал дойла. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Шабан, ларийна шу? АлхьамдулиллахӀ, йолчу. Лаьцна вала, дӀадала карай йолчу, чекхдала карай, Дела карай. Мегар ду, Дала къобал дойла. Дела реза хила, амин, Дела реза, массо а Дала къобал дойла. ХӀара Асланбек ву. Асланбек, бакъдерг аьлча, дика стаг ву. Дера ву. Асланбек, хьо муха ву? Дика ву. Хьо ларийна тӀаккха? Ларийна. Всё, хӀинца хьо дӀавоьдуш ву? Хьан хаза чай молуш, хьан чай молуш. Нийса ду, дика хир ду. Хьамзат, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Хьамзат, муха ву? Дика ву. Ларийна марха? Ларийна. Дала къобал дойла. Амин. Даста валлий хьо? Даста валла, хӀинца бакъдерг. Всё, дика хир ду, дика. Всё, дика хир ду, да, Хьамзат. Гур ду вай, да, да. Абу, марханаш Дала къобал дойла. Ларийна да. ХӀинца хьо чай молуш воьдуш ву? Со вулий шуьца? Сен друг вожа вала, сен друг вожа. Сен друг вожа вала. А, давай, давай. Ассаламу Ӏалайкум. Марханаш Дала къобал дойла шу. Амин, я АллахӀ. Дала къобал дойла. АллахӀ Дала ша вай мел лелийнарг дизина шен дуьхьа дойла. Дала ял лойла вайн. Дала тахана цхьа а бер лазийна, кӀаг лазийна, цхьаннен сингаттам ца бора. Сан могуш-маьрша Дала хӀара де чекхдаккха пурба лойла вайн. Дала декъал дойла. Амин. Дела реза. Так, хьан цӀе хӀун ю? Йисит. Йисит ю. Хьо хьенан йоӀ ю? Линда. Линда йоӀ ю. ТӀаккха хьан цӀе хӀун ю? София. София, хьо хьенан йоӀ ю? Линда. Хьо Линда ю. ТӀаккха хьан цӀе хӀун ю? Хадижа. Хадижа, хьо хьенан йоӀ ю? Сен долу новкъара? Дин цхьагӀалал? Вахин. Вахин йоӀ, йо. Йо, молодцы, вообще. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Дош вуй шу ши? Дала Ӏалашде. ХӀара уже шолгӀа пакет там бац шу ши? КхоалгӀа. КхоалгӀа пакет бу. Вай, Дала Ӏалашде шу ши. ТӀаккха хӀинца кхо нетӀа волуш вуй шу ши? А ясачу вагӀа веза вези? Давай, давай, молодцы, молодцы. Дика ду. Хан ца юуш, ши ма бастала ши. Давайте, давайте. Давай. Ага. Так, хьан цӀе хӀун ю? Хизир. Хизир, хӀа. Хьан цӀе тӀаккха? Сайфул. Сайфул ву, ай, машалла. Дика ду, давайте. Так, тахана марха доцу де ду. ХӀара Асвади ву, хӀара Варсолт ву. Марханаш Дала къобал дойла шу. Амин, амин. Бакъ, дош вуй шу ши? Дера ву Дала мукъалахь. Веза волчу Дала ша иштта мархин бутт Дала лийча дойла вай, кхаьбча дойла вай. Амин. Юха шайга Дала могуш-маьрша дахийла вай. Амин. Дала барт цхьаъ бала, Дала тӀаьхье беркате. Марханаш Дала къобал дойла шу. Амин, я АллахӀ. Муха ду шу гӀуллакхаш, ларош дуй шу? А, дика бераш бу уьш, Дела ма дика бераш бу. ТӀаккха, хӀумаш гуллуш юй шу? Яшхош дахний шу? Даха деш дуй шу? Всё, шайн ма дац, шайн ма дац. Молодцы. Дуй, дуьйлаш, дуьйлаш, обязательно. Ца дохуш ма елаш? Ца дохуш ма елаш? Давайте, давайте. Амин, амин. Дукха дахийла шу, дукха дахийла шу. Аллаху акбар. Алло. Салам алейкум. Хьан дуьйлаш и? Так, шу шин цӀе хӀун ю? Со Эсет ю. Хьо Эсет ю. Хьо тӀаккха? Со Собушка. Собушка ю. Али, дика ши йоӀ ю шу ши. Шу ши ма дош ю? ТӀаккха шун хӀумаш гуллиний? Мухур ду хьан? Ас цхьа пакет гуллина. А, цхьа пакет гуллина. ТӀаккха шолгӀа пакет ю хьан юй? Ю, тӀаккха ахьа? Собушка. ШолгӀа цхьа йина. Хьан ю шолгӀа пакет? ХӀинца шуьш кхуза кхо нуьртахь дастайола? Вега. ТӀаккха вега, сокка ма ю. Сокка ю а? Ю, а суна лур юй? Я. Суна лур яц? А, ю. А. Вега цхьа ю. Цхьаъ бан яц. Привет, бала. А, шу шин стенга дуьйцу? Мардас. Дика ду, дика ду. Воша мардас, дика дуй? Всё. Иштта кхидӀа гӀо, кхидӀа дасча, дика дуй? Давайте. Сир. А? Марханаш Дала къобал дойла. Ма Дала къобал массеран, хӀо дуьненан массеран къобал дойла везан Дела. Дела цхьаъ веш, Элча Мухьаммад бакъ веш, беркате дӀагӀойла хӀара. ХӀара шо беркате дагӀойла вайн юха шо. Амин. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, Дала къобал дойла. Массеран. Амин. Везан Дела. Саламу алейкум. Так. Так, хӀара Мухьаммад ву. ХӀара Рамзан ву. ХӀара Ильяс ву. Ахьмад ву. ХӀара ву. Бакар ву. Бакар, муха? Дика ву. Так, кӀентий, со бу дани тӀамолу. Шуна дош дуй? Шуна кхо нуьртахь девллий шу, даьстина? Кхо нуьртахь девлла шу? ХӀинца оьлча дош дуй аш? Так, яс уж дуй шу? Ала, уж дуй шу. КӀентий ду шу. Давайте, кӀентий. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Муха дохку шу? Алхьамдулиллах. Жоьре, ларайн шу? Дела гӀедам, дукхаза. Шу хӀунда шу? Дукхаза. Шу ларайн? Марша, марша. Ассаламу алейкум. Марханаш Дала къобал дойла шу. Ва алейкум ассалам. ТӀаккха, кӀентий, дош дуй шу? Муха хеташ ю погода? Тахана чӀогӀа къаьстта дика еана погода. Дала къобал дойла вай массеран марханаш. Юха шера кхаба, даста, могашалла, иман лойла вайн Дала. Амин. Амин. Сулайм, муха ву? Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Салам. ХӀара братва ма ю. Сабиша, хьо за друг вара, хӀара за друг вара. ХӀара мила ву, хӀара нагӀас? Саши чу хаза. А, вар вен вар. Всё, кӀентий, давай шайн ма дасталаш. Муха хета, гӀала хаза ду, ле кхуза хаза ду? Кхуза ду. А, ялла, алла, алла, шо, кӀант ву хаза. Давайте. ЦӀе хӀун ю? Эсет. Эсет ю, хьо ма даст ара ялла? А, нана гӀатташ. Хьо дӀайоьдуш ю? Хьо хьо. Хьан цӀе хӀун ю? Мухьаммад. Хьан улле хьан волал? Мухьаммад, хьо хьенан ву? Хьан дуьллу шу, совца, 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 хьан дуьллу? Так, хьан цӀе хӀун ю? Мет. Петя ю? Хьо хьенан йоӀ ю? Мет. Алуба. Алуба йоӀ ю? Али, ма дика йоӀ ю хьо. Хьан цӀе хӀун ю? Медни. А? Медни. Медни, хьо хьенан йоӀ ю? Дангали. Дангали йоӀ ю? Ма, ни, ма, тӀаккха кхеташ шиш, муш. Муш ели шиш. ХӀара масо пакет бу шиш? КхоалгӀа пакет бу, буй? Хьан яла? ТӀаккха хьан цӀе хӀун ю? Самаван. Мухьаммад ву, хьан цӀе? Ахьмад. Хьо вуй ДӀангали? Али, молодцы, молодцы. Шайн марха даста, дов, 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 марха даста. Ай, дика бераш ду шу, да? Так. Хьан цӀе хӀун ю? Макки хьо юй? Ага, Макка хьо марха доцуш ю? Молодец ю хьо. Так, хьан цӀе хӀун ю? Майда. Майда ю. Хьо ю марха доцуш? Гайтал хьайн хӀуманаш. Ай, ма хаза хӀуманаш гур ду. Майдас хьажа, Майдас хьажа. Майда шорта хӀуманаш ю, хьажа. Так, хьан цӀе хӀун ю? Кагирова Марха. Кагирова Макка? Марха. Марха, а, молодец, хьан пакет доккха бу, хьажа, массерал боккха бу. Или массернаш ю те хьайна гуллуш? ТӀаккха хӀинца кхунна тӀе даьсса чам девлла шу? Девлла, а, дика деш ду шу, да? Дика ду, ма дац ши. Ага. Ассаламу алейкум, вежарий. Так, хӀара Ӏела ву, хӀара Низа ву, хӀара Роман ву, хӀара Шамил ву. Дуьххьара вай вистхилар ву Низа. Низа-Хьажа, вистхила. Марханаш Дала къобал дойла. Амин. Дала уьш кхаба даьсса, денал лойла вай, эвлаяъ, и Ӏамал жан Дала къобалдина дӀа а эций, бакъдерг чӀогӀа деза районе дийнахь марха доцуш тахана ду, массо а чохь, Нохчийчохь ду хӀара доцуш, делахь а, цхьаьллигал цхьа кечйина, керта тӀехволчу чу вола, эй, хьо стенга воьду? Юха верза алий, чу, массо а чу каре йолуш. Иштта марха доцуш бу хӀара даьсса, кхаба, Дала. Самукъа. Шен ийша ма дойла вай. Амин. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. ХӀун ю? Айша. Айша ю. Хьо марха даста еана? Молодец ю хьо, Айша. ТӀаккха хьан цӀе хӀун ю? Асина. Асинат ю. Молодец. Хьан цӀе тӀаккха? Амина. Амина. ТӀаккха шу марха доцуш ду? Ду. ТӀаккха ясочохь доьссина девллий шу? Са даьсна, окхаша. Аса даьсна. ТӀаккха шу хӀинца стенга доьдуш ду? Дуй? А, молодцы. Дика ду. Дов, дукха шайн марха даста. Дукха хӀуманаш гулъелаш? Дукха дахарш. Ассаламу алейкум. ХӀара Увайс кӀант ву. Муха ю хьан цӀе? Умалт. Умалт ю. ХӀара Боза кӀант ву. ЦӀе муха ю? Раджаб. Раджаб ю. Зубайра кӀант ву. ЦӀе муха ю? Ансар. Ай, Дала Ӏаш ваьхьа. ХӀара Эла-Хьажи кӀант ву. ЦӀе муха ю? Ӏийса. Ӏийса. ТӀаккха дасталой шу? ТӀаккха шу хӀинца мича даха дезаш ду? Ярсхочу. Ярсхочу. Кхонна-Юьртара, Эвлачуьра даьстина девлла шу? Молодцы ду-кх шу. Дела ма кӀентий ду-кх шу, да? Дуьззина. ТӀаккха шайн марха даста. Вай гур ду Дала мукъ лахь. Хьан цӀе хӀун ю? Марьям. Марьям, хьан собар де, хьо хьенан йоӀ ю? Юсупи. Юсупи, хьо марха даста йоьдуш ю? Ю. Так. Ансар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ансар, хӀун деш ву? Доцуш вуй хьо? Дела ма кӀант ву хьо ва. Билал-Хьажа. Доцуш вуй хьо? Мичахь бу хьан пакет? О, масо пакет бу? Пятый. Пятый, давай, давай. Ясочу вогӀуш вуй хьо? Я. А? Хьамзат. Хьамзат, вицвелла ром бехк бу. Хьамзат, хьан пакет баьсса ма го суна, и хӀун ду те хьуна? Бассина ду. Бассина, хӀинца хьо хӀинца рейсиг воьдуш вуй хьо? Молодец, молодец, давайте. Давай. Ясхочу ду. Нийса ду, нийса ду. Массо а меттахула дастар. Цхьа таг ца вуьтуш, хуьлий? Дика ду. Давайте, давайте. Ву ма лелаш, новкъа ма ду. Давайте. Эли, ассаламу алейкум. Ва алейкум. Марханаш къобал хуьлда. ТӀаккха даьстина? Молодец, молодец. ТӀаккха? Дала къобал дойла шун марханаш. Молодец. Шу шин стенга гӀо, ясочу ваханий шу ши? Воьдуш ву. Воьдуш ву, всё. Давай, марха дасталаш. Хьан цӀе хӀун ю, жиманиг? Сайхан. Сайхан. ТӀаккха хьан цӀе? Сираж. Сираж. Сайдул. Сайдул ву. Доцуш вуй шу ши? Молодцы, молодцы, дика ду. Новкъа ма валалаш ши. Всё, давайте, гӀо ши шин дасталаш. ХӀара Ясхочу ю. Ясхочохь цхьаъ маьждиг ду. Керла дин тӀе ду. ЦӀе хӀун ю? ТӀаккха хьан цӀе? Максим. Максим. Саба дӀа ма гӀо. Хьан цӀе хӀун ю? Абу-Бакр. Абу-Бакр. Хьан цӀе? Тамерлан. Хьан цӀе? ТӀаккха? Хьава. Хьава? Хьава. Ага. Вай Дала дукха даха деза. Ама, доцуш вуй хьо? Молодец, дика ду, дасталаш. Давайте, давайте. Салам алейкум.